seekord niipidi ja mänguks läheb ning käime. Aga nii kui Pärnu siit ära ühe lööb, siis võib hakata juba vaikselt tutlema. Tutkil antakse see pall ette, kas saab löögile sealt ka lõpuks. Puterdab Saarts lööb ja selle võtab kütt ära. 7-0 klubi Premium liiga ajaloo rekord võit, kui siit nüüd antakse sööt otse Saartsi ala peale. Saarts läheb üks ühele ja Saarts lööb ja lööb kütile vastu selga selle pall. Ta on jäänud sinna taha ja no, kui Lilander siin ründes on, siis ei ole ka midagi imestada. Parem äärkaitsemates tühi on. Roosnop. Võtab ette vasaku jala peale keskele nüüd ja sealt tuleb löök ja sealt tuleb 1-0 ja kes see muu kui Vjatšeslav Sahovaiko. Mitte midagi nagu ei tee, aga jälle on õiges kohas ja jälle lööb ära. No. Meistriklass, 17. Minut Slava Sahovaiko ja 14. värav sel hooajal 1-0 Paide juhtima. Jah, mõned mehed võibolla võrdleksid seda jälle selle Toomas Müller või siis Marko Omesiga mehed, kes lihtsalt seisavad ja üks hetk kogemata siis ära löövad. Aga tegelikult kust algas see rünnak? Ma ei tea, kas me nüüd kordust näeme nii kaugelt, aga algas Premium liigat. Siit tuleb Pärnu nüüd uuesti üle pika aja ja värav alla pall lahti ja sealt tuleb löök, aga teeb suurepärase tõrje selles olukorras Kert Kütt ja Transi käest. Siit tuleb Pärnu nüüd uuesti, pall karistus alas taas. Ja hästi tuleb on. Sealt veel värav alla ja tuleb sealt ja tuleb 1-1 sealt. Eeltöö tehakse Kristjan Saartsile nii ära, et Saart saab panna meetri pealt palli võrku ja see oli lihtne, aga kes see tubli mees nüüd oli see Toomas Pent, kes sealt paremalt äärelt tuli ja selle palli värava ette andis, sealt kaitset puterdasid ja ikkagi lõpuks Rähni käest kiita oli tõesti väga hästi võidetud peavõitlus ja pall nüüd Sahovaikole jooksu peale ja saab siit minna 1-1. Kas mängib üle värava vahi ja mängib ja lööb ära 2-1 Vjatšeslav Sahovaiko ja nii meistrid teevad kohe tagasi. Siin ei olnud minutitki vahet, kui Sahovaiko tuleb ja vajutab kohe ja nüüd kärises Pärnu kaitse ja keskelt jälle tuulakse läbi, aga no tõesti on mees. Piisas kolmest sammust. Jah, ei ole vaja palju joosta. Ja siin ka tegelikult... Mis seal pandi? Seal pandi vist kaks kaitset istuli maha ja värava. Kindlasti Rooba ja Lelov ütlevad selle kohta palju kurjamate sõnadega, kui siin nüüd pannakse jälle press peale ja Sinilaid sellise koha peal lööb ja lööb ära 3-1. Nii palju sest kaitsemängust siis. Suruti ja saadi pall kätte ja Sander Sinilaid. Kõik algas sellest, et Sahovaik pani korraliku pressi Kristjan Tammele ja Tamme sealt ebaennustunud palli andis kaitsele ja sealt ka kohe uuesti jälle pallikaotus tuli ja no siit Sinilaid näitab ka, et oskab mees lüüa. Võibolla ei peaks kaitses mängima. Jaa, kõik käivad rünnakul. Roosnop. Senderdus tuleb, tagapostis on Jasper ja nüüd lükkab sealt Tammest mööda, aga lükkab päravast ka mööda. Kunagi ei tea, võib ka alati veel natuke juurde tulla, väike varu peab ka jääma. Ja siit nüüd läbisööt läheb kenasti ja sealt Sahovaiko, kas mängib ennast löögile, mängib ja lööb. Ja kolm. Ära kolm ja kolm on olemas. Ei ole punast vaja selleks, et kolm kokku saada. Vjatšeslav Sahovaiko ja kübaratrikk jälle kirjas. Ja... Noh, mees, kes ütles kunagi, et ma mängin jalgpalli, mitte väga ammu, et ma mängin jalgpalli selleks, et mu pojal sellest rõõm oleks, et ta ka seda mängu õpiks armastama, siis kuidas veel paremini näidata. Kübaratrikk jälle, Vjatšeslav Sahovaiko. Ja nüüd Pärnu. No nii. Tarva elu. Ja hea võimalus siit nüüd tuleb ja siit läheb Hanson. Hanson läheb ja oi. Üle ja lööb sealt. Kuures plaanis see enam palju ei määra. Paide linnameeskond võtab siit 4-1 võidu Pärnu linnameeskonna vastu. Nii et